Elu on ikka edasi viinud julgete inimeste uudishimu ja ettevõtlikkus. Asjade uutmoodi tegemine ja usk sellesse, et igaüks meist saab luua parema homse. Börsid kui turumajanduse sümbolid on aidanud ettevõtetel kasvada juba 400 aastat. Viies kokku ambitsioonikad ideed ja investorite raha, tulemuseks kasv ja areng. Tere tulemast börsile! Mina olen Kaarel Ots, Nasdaq Tallinna börsijuht. Tallinna börs asutati 96. aastal ja on täna osa Nasdaq grupist. Nasdaq on maailma suuruselt teine börs. President Lennart Meri ütles börsi avades ja esimest börsitehingut tehes, oskus enda vastu nõudlik olla, ongi viinud edasi meie majandust ja riiki. Eesti on teinud panuse avatusele ja see on olnud õige panus. Ajatusõnum. See võiks olla kõikide ärksate ja ambitsioonikate ettevõtete ja investorite deviisiks. Börsikella helistame siis, kui uus ettevõtte börsile tuleb. Aga mis teeb börsi eriliseks? Avatus ja läbipaistvus on tugeva ettevõtte tunnused. Me näeme igapäevaselt, kuidas see aitab kaasa meie äritegevusele ja sõnumite edastamisele. LHV-l on üle 13 000 aktsionäri ja ma usun, et ka nemad kirjutavad sellele mõttele alla. Lisaks sellele, mida meie saame börsilt ettevõttena, on meie jaoks väga oluline, et iga Eesti inimene saaks investeerida meie edu- ja kasvuloosse. Ja selleks börsis paremat paika ei ole. Meie ja Sauno oleme suurepärane näide sellest, et börs sobib tänapäeval ka väikestele ettevõtetele. Kui sinus on soovi ja tahet saada igatpidi paremaks ettevõtjaks ja ettevõtteks, on börs just sinu jaoks. Olenemata sellest, kas sa oled noor või väike ettevõte. Olgu sinu ettevõtte plaanideks maailma vallutamine või kohalikul turul kasvamine, sellist nähtavust ja tuntust, mida börs lisaks raha kaasamisele pakub, ei saa kusagilt mujalt. Ainuks, et börsile jõudmine on kvaliteeti märk. Ambitsioon loob eelduse kasvuks ja kasv on see, mida nii ettevõtja kui investor otsib. Milline on sinu kasvuplaan?